Ffarwel I gwm pen llafar a'i heddwch di ystŵr, lle nad oes lef, ond ambell fref, a diw, a sŵn y dŵr. Ardal yr ebol hirfwng a grwydra'r gors ar mawn, lle naid i'w daith y brithill braith wrth hela'r pry cansdynnau waith, yng ngolau hael prynhawn, ffarwel I gwm pen llafar. Wel yma yng ngogledd Eryri, yn ardal y Carneddau a'r glydera, neu'r cludeiriau a defnyddio'r ffurf gywir yn te. Mae yna enwau lleoedd sy'n eithriadol o gyfoethog wrth reswm. A llawer ohonyn nhw, llawer iawn yn digwydd bod yn ymwneud â gwahanol greaduriaid. A'r enwau'r anifeiliaid yma ar adar wedi cynnwys wrth gwrs yn rhan o'r enwau. So ni'n cymryd y greu'r ochr draw I llefn wrth ymyl Moelwynion. Mae yna bant o'r enw pant yr Eryri. O cyfeiriad at y greu'r ydy pant yr Eryri. Yr Eryri mynydd fysa nhw ddeud ar lafar yn yr ardal yma. A pe bai ni'n symud I fyny wedyn I gyfeiriad y wain lydan I geg cwm gasag, mi fysa ni'n dod at garag y gath, cyfeiriad wrth gwrs at y gath wyllt. A oedd yn gyffredin wrth reswm ganrifoedd yn ôl yn yr ardal yma. A mae'r frân efo ni o hyd, a mae coed cerrig y frân I fyny yn uchal yn Nant Ffrancon. Creaduriau cyffredin ffordd hyn wrth gwrs ydy'r merlod mynydd, merlod y Carneddau yn enwog iawn, ac mae yna sawl man yn y cyffinia yn cyfeirio atyn nhw. Mae bwlch dros y ceffyl I fyny rhwng Gyrnwiga a Trwsgwl i'r cyfeiriad acw. Ac yna pan da ni'n symud I gyfeiriad y wain lydan a cwm gaseg, o'na ni afon gaseg, a ffrwd eboles, ffrwd bolas ar lafar, y fach yn rhedag at y fawr yn y wain lydan. Ac mae'r foel meirch o dan Carneddau. Cyn I ni symud wedyn I fyny I gyfeiriad Llunogwan a Nant y Benglog, lle mae llyn y gasag fraith, bwlch y gasag fraith a chwm y gasag fraith. Ac mae yna graig ar lan Llunogwan o'r enw Llech Meirch. Llawer iawn o enwau'n cyfeirio wrth gwrs at y merlod mynydd. Mae ganon ni glogwyn y tarw yng ngheg Cwm Idwal, a mae ganon ni ffynon llyffaint, llyn tu ôl I foel grach. Ac yna pan da ni'n symud at fyd y moch, mae ganon ni cwm moch yng Nghwm Pen Llafar. Ac wrth gwrs mae'r enw Ogwen, Llyn Ogwen, Afon Ogwen, wedi dod o'r hen air banw, og fanw, porchell yn symud yn sydyn, disgrifiad o'r afon ar lu. A throi at yr enwau sy'n cyfeirio at gŵn, mae ganon ni gwal y ci du ar y gopa moel lycu. Moel y leicu ydy moel lycu, nid moel y ci yn digwydd bod. A hefyd mae ganon ni Carnedd y Filiast, un o'r copaon yn rhan o'r cadwyn uwchlaw Nant Ffrancon. Y milgi a'r Filiast ynde. Ac yna mae ganon ni lyn y cŵn wedyn, llyn y cŵn uwchlaw Cwm Idwal, cyn mynd ymlaen wedyn I Nant y Benglog at y copa pen yr helgi du. A throi at fyd y ceirw, mae'r elan o'n blaenau ni rwan, yr ochr yma I Garnedd Llywelyn. Moel yr elain ydy'r enw'n llawn. Ac yn heulu'r ceirw, yr hydd ydy'r gwrw, yr ewig ydy'r fanw, a'r elain ydy'r un bach, yr epil. Moel yr elain, mynydd noeth y carw ifanc. Ac os da ni'n mynd ymlaen wedyn I Gwm Idwal, mae gynnon ni lwybr y carw, ac mae gynnon ni pyllau'r ewigod I fyny uwchlaw Gwern Go yn Nant y Benglog. Ac mae ganddo ni berth yr ewig ar lan Llunogwen. A throi'n ola at y geifr, mi rydyn ni'n mynd I Gwm Idwal
i ran o'i cynefu nhw yn y cyffiniau hyn, i tryfan a'r gladera a chwmidwal. Mae gennym ni lwybr y greu'r yn y cwm, ac uwch lawr llyn ar y grib. Wrth ymyl y twll du, mae ganddo ni glogwyn y greu'r a chastell y greu'r. Da ni ym Mhant y Carw, cartra clwb rygbi Nant Conwy. Mae carw, ewig, iwrch, mae'r enwau yma i'w cael yn aml iawn mewn enwau llefydd yn yr ardal yma. A maen nhw'n cyfeirio at gyfnod pan oedd y ceirw yn y coed yma, coed gwydr sydd gennym ni fan hyn ar y llechwedd, coedwig fawr o'r ochr yma i'r dyffryn ar un adag. Ymhellach draw uwch ben Castell Gwydr mae Carreg y Gwalch, ac yno roedd ogof Carreg Gwalch lle oedd herwyr Nant Conwy yn byw ar fwyta cig carw gyda'r bwa hir. Wel rwan te, mae ffarm Pant y Carw tu ôl mi fan hyn hefyd. Felly fedra rwy'n ddychmygu bod yr enw yma yn cyfeirio at gyfnod pan oedd y carw yn anifal cyffredin iawn. Mae yna chwedl fach am Castell Gwydr bod hen wraig wedi rhoi melltith ar Meredydd Wyn Castell Gwydr. Roedd o di thwyllo hi ac meddaf o wrthi hi pan fydd carw yn porri ar lawnt Gwydr. Y diwrnod hwnnw fyddi di farw. Wel, mi ddychrynodd Meredydd Wyn, mi gododd wal uchel o gwmpas i gastell a i gadw'r ceirw o'r coed oddi ar i lawnt o. Ond ryw noson mi fyna storm fawr, ddoth na goedan i lawr, chwalu darn o'r wal, ac yn y bora mi welodd Meredydd Wyn pan gododd o garw yn porri ar lawnt Castell Gwydr. A'r diwrnod hwnnw, medd y chwedl, y buodd o farw.